Usodolophu wesixeko saseGoli uDada Murelo namhlanje ubhengeze ukugqitywa kwesigaba sokuqala somsebenzi wokulungisa kwesitalato iLillian Ngoyi. Esi sitalato savalwa ngonyaka ka-2023 emva kogqabhulo-dubulo olwabulala umntu omnye kwaye lwenzakalisa abangaphezulu kwama-40. Umurero uthi le ndlela ayizukusebenza ngokupheleleyo kwangoku, kodwa uqinisekisa ukuba iza kuvulwa kakuhle ngomhla we-12 wale nyaka. Isixeko saseGoli ebutsheni banamhlanje siphawule ngokusesikweni ukugqitywa kwesigaba sokuqala sephulo lokuvuselelwa kwesitalato iLillian Ngoyi. Eli phulo lichazwe njengelo lingekho nje kuphela ngokwakhiwa kwakhona kwesi sitalato, kodwa limalunga nokuphucula umbindi wedolophu. And the whole idea is to allow for motorists, allow for pedestrians and everyone to have better usage of the road, that the road is not only used by vehicles. And that is why we moved the concept away from your normal tar into paving to allow that a mixture of use. As you have said, this is the first phase. We're doing the second phase, so that the entire road will look completely different and allow for movement, allow for economic activity to take place, at the same time allow for transport to move through, and also allow for residential to take place. Usodolophu ubuye wachaphazela nakumba wezakhiwo ezingekho kwimo entle kunye nezo zixhuliweyo esithi umba wazo bawunika ingqwalasela. For one building that is an hijacked building in this road, which we are now prioritizing and putting on our agenda to deal with it immediately so that we can actually restore this road as part of the rejuvenation of the city. You know, we are continuing implementing evacuation orders. Of course, the only problem that we are resolving now is what we call temporary accommodation. Once we have dealt with that holistically, the program will move much faster. The building that I'm referring to now is almost 100% illegal and undocumented foreigners, so we'll be having the opportunity to act much faster on this building as part of restoration of Lillian Ngoyi Road, and we are going to do so to ensure that this road becomes a beautiful road as we have conceptualized, and come 2026 August we'll have a fully fledged Lillian Ngoyi. Esi sitalato siza kuvuleleka ngokupheleleyo eluntwini ngomhla we-12 kule nyanga. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mtuka, eGoli.